Break
I hold low. I can't live no more, but I can't stop no more. Don't look out my door, with the delays beyond me. No, yeah, can shoot your. I can't deny, yo, yo, we jumping down. Smoking our time down, no, no, move out of the wow. Yo, just sweet, amazing, baby. I know you want it, baby. And she got my kid and you and me hardcore. Till you say no more. ジーンドラゴンじゃなくて、あの、ゴンジオンです。あの、昔誰も気にしていなかった、ある少年を、僕は覚えてます。そして、その少年が、今からこそ、今の僕がいます。 Started from the bottom, now I'm here. Did you get it? It's about boys, baby! Hey. Hey. GD. Hey. Your choice. Drop it. Alright. I'm not going to be able to do it.
go 머리 싸고 난 G-Dragon 난 미리 뭐라고 사람들은 말해 내가 부도목한 게 너무 많아 연예인들은 다 그렇게만 살아 딱 하루만큼 일장이들 봐라 모르는 게 다가 아니라고 알아 시간이 흘러가면서 외로움만 거쳐갔어 뭐 모르는 날 생각 내게 가장 큰 부담이었어 오늘 맡길리라면 내리맡겨도 왜 난 더 도망치기엔 너무 잊어버렸어 말 한마디 없이 떠나간 그대여 지금 노래 들리시나요? 네가 없이만 너 외로운 아침 그대도 나도 내 맘 속지도 왜 나침 바른 길을 잃었어 내 삶을 다 망친 아무 준비도 못한 내게서 멀리도 망친 I am in loss 널 미워하려고 난 쉽게 빌었어 너무 우울해서 내 자신이 너무나 한심했어 내 말투 행동 걸음걸이 하나까지도 매달 널 잡은 습관들이 내게 잊지 않아 험벌써 잊을 가라 내 모든 주먹에 적폐기 되겠잖아 생애 바닷가 깊은 사랑의 넓은 나 먼저 시려 내 아픔을 내게 준첫 번째 자잖아 미친 척해서 모두 웃어볼래 내 맘 바라지 않아 We just too late 네 거라면 네 마음대로 할 거라면 이게 네 사랑방식 애초에 시작을 말한 거라고 나와 한 시간은 너무나 힘들었어 매일 저 바퀴만 붙들고 나는 널 기다렸는데 항상 넌 아무런 잘못한 나 없어 미안하다고 말하고서 날 피하고 그대로 가버렸어 but I love you girl 네가 있어줬으면 싶어 빠지기는 말라지고 왜 말해 일단 화부터 내게 애매다르다고 물론보다 착하고 스스로 그런 아이라고 아니 정말로 좋아해 너 우린 뱉지마자 행복하게 해줄게 너 내 곁에 머물러 시간이 더 흘러 1년 지나고 나면 no better than this show 힘들어 진짜 보이는 목소리가 기댈 곳은 필요해 기대 제발 난 안 보여 왜 너 혼자 쓰러져 고개져 가슴이 찢어지고 무너져 처음 만났을 땐 좋았는데 서로 보고만 있어도 사실 아직도 난 그래 근데 왜 너는 안 그래 요즘 널 보면 예전 그 느낌이 내게 넘는데 너와 한 추억은 너무나 고달봤어 물론 참 오시겠지 이렇게 위로하겠지 세월이 가면 네 기억도 그처럼 저 멀리 날아가 사랑이 내게도 찾아오는지 I love you girl 너를 웃게 해줄게
Yeah.
Oh, yeah.
Yes, sir, one of a kind. Just one and only can be some of it. Hello. Yes, sir, one of a kind. That's my goal. I go for the gold. Hello. Yes, sir, one of a kind. I just want to know. Don't be some of it. 내 형, 내 누나, 내 써, 아이고 심심하구나. 내 형, 내 누나, 내 써, 아 잘나가서, 아 죄송해. 시원한 통이면 달려가, 이거 발발이 공발이 발발통. 만난 누구든 좀 알려봐, 난 내가 이겨 사건. 남다르니까, 그게 나니까, 뭐만 했다면 난리나니까. 유행을 만들게 돼 바꾸니까, 그니까 이 시대 기대겁니까. Get back, 이건 장난하냐. Young and rich, that's not a my guy. So sad, so what, it's a cake. 이건 장난 아니야? 너 장난 아니야. Yes sir, what if you can? That's my goal, no, I go for the goal. Yes sir, what if you can? Just wanna know, 좀 비싼 몸이라. 그래서이지 나는 안 털어빈지. 내 랩은 그냥 진실로 게다가 높이지. I'm busy, busy. 내 business에 money 꽃이 피지. 하나 내 노랜가 모를 올리지. I love it. 조금만 놈이 나와 무대를 휘휘차 맘에 영안 흐르느라 바벼도 깨 돌려도 미리 자리가 는거 보내만의 사진으로도 배대 미친 차게도 없어서 못 받아 대체 못 살지. Get back, 이건 장난 아니야. Young and rich, that's not a 말이야. So unfair, so what, that's okay. 이건 장난 아니야, 나 장난 아니야. La la la, 내 품에 좀 봐주세요. 욕하지 말아주세요. La la la, 귀엽게 받아주세요. 사랑해주세요. Yes sir, one of a kind. That's my goal, no, I go for the gold. Yes sir, one of a kind. I just want to know. Yes sir, one of a kind. Go. Yes sir, one of a kind. Go. Yes sir, the one of a kind. Make sure no. Try us.
두 미라를 쫓아가 저 둘의 조언 그림 가득 집을 짓고 네 각지 손가락 엄청많은 다이어트 세상을 선물하게 넘기긴 빙이 되어주면 돼 이건 미친 사랑 노래 넘겨두면 공이 되어주면 돼 달려 흰색 밝게 불 내 달려 흰색 밝게 불 내려놔봐 내려와봐 제발 나 그만 좀 내려다놔 하니까 지금도 말할까봐 속옷 장난한 게 많을까봐 나 위바라다 너는 번인하는가 우리에게 내일 변함 다시 나 You got me losing my mind the way you got me fired up Never give up for even when they try us You and me against the world with you I ride and die tonight You have my heart like the beat the way you got me turned up Never give up for you when they try us You and me against the world with you I'd rather die tonight Me and my girlfriend, we gotta die Me and my girlfriend Isn't that crazy? Me and my girlfriend, we gotta die Me and my girlfriend Isn't that crazy? Me and my girlfriend Gotta die, me and my girlfriend Isn't that crazy? Me and my girlfriend You gotta die, me and my girlfriend You got me losing my mind The way you got me fired up Never give up, believe me when they try us You and me against the world with you I'd rather die tonight You have my heart like the beat The way you got me turned up Never give up for you when they try us You and me against the world with you I'd rather die tonight Me and my girlfriend, we'd rather die Me and you, you and me Me and my girlfriend, we'd rather die You and me, you and me Me and my girlfriend, we'd rather die Me and my girlfriend Me and my girlfriend Pay attention. Thank you.
Yeah.
사랑의 본명은 분명히 슬퍼 희망의 실망과 절망의 부모 원인 쓴 내 얼굴에 드리워진 그림자가 너란 위치에서 생긴 건 몰랐을까 너를 만나고 남은 건 끝없는 고뇌 너마다 시련과 시험의 연속도에 이제 네 별을 노래해 내게 고해 이건 내 마지막 고해 If you ask me what happiness is Back. I might want it all back, but I know I can't go back to you. Someday, when it all goes black, I might want it all back, but I know I can't go back to you. 돌아가게 내가 왔던 그 길로 너와 내가 그거웠던 그 여름은 내 스팸 돌아가게 내가 왔던 그 길로 너와 내가 뜨거웠던 그 흔들면 It's been too long I could go sit and
Who you? Not me. Cheating, that's me. Who you? Not me. Cheating, that's me. Who you? Not me. Not me. Not me. Who you? You do. I want you, I need you. 노래 부르지만 Man, I don't know, I feel bad. 네가 뭔데 축하해 글쎄 다른 남자 또 만나 잘 돼 숨에 아직 좀 믿으나마 너만 생각나 다른 사람 못 만나 원하지 않아 난 사랑하는지도 미워하는지도 부분이 향해 매일 헷갈려 아직도 나도 모르게 손이 가는 말이 몰라 가는 발목에
중요하지 않아 내가 누군지 뭘 하는지 물어보지 마라 girl 그냥 이렇게 죽이다 집에 가버리면 돼 know what I'm talking about girl 서로 비밀 너무 더 너무 come on stop it 너무 좋아 넌 빨간 립스틱 너무 좋아 넌 야한 미소 너무 좋아 넌 멋든 러시 지금 나타나니 어쩜 그리도 완벽한지 널 보면은 감격하지 너무 밝아 조명을 줄게 살아나기 좀 우리게 소녀와 나무 꿈보단 소녀와 나무 네 눈빛과 말투가 저에게 지드래곤은 G-Dragon is 글쎄 이거 되게 어려운 문제 정말 비비드하고 새빨갛고 샛노랗고 너무나 야한 색상 때문에 눈이 부신 G-Dragon for me this is a revolution of the Asian culture His music burns into you like a flame and he is the one who opened up the K-pop to the world To me G-Dragon is definitely an icon and a pop star of our generation Every time I see him you know he becomes a bigger and bigger inspiration 10년 정도 G-Dragon 씨를 계속 봤는데 지금도 굉장히 멋있고 볼 때마다 신기하다. 많은 사람들이 유느님 유느님 하는데 저희에겐 지느님입니다. 저에게 있어서 지드래곤이요? 흔한 셀럽? 오늘날의 정영돈, 오늘날의 황강희를 잇게 했던 장본인이 오히려 지드래곤이 아닐까. 네, 아무튼 저희한테는 너무나 든든한 조력자라고 생각을 하고 있습니다. 저에게 있어서도 많이 이렇게 좀 영향을 미치는 그런 스타가 되지 않았나 10년간 빅뱅을 무사히 또 훌륭하게 잘 이끌어와준 고마운 사람이죠 제일 광팬이고 희망이죠 어떤 면에서? 뭐 여러 가지로 그동안 잘 자라왔고 또 앞으로도 좋은 일만 있을 것 같고 당신에게 권지용이다 첫 질문하고 같은 거 아니에요? 아, 지드래곤이란 권지용이랑 이게 다른 거구나. 권지용이란 Would you consider G-Dragon 권지용 same or I don't think so. I think it would be too separate. 걔가 누구죠? 지용이 아 권까지 붙이니까 몰랐네. 제가 아는 권지용은 점잖은 사람이에요. 양반. 그리고 친구가 안동권 씨입니다. 지용이란 착한 동생? 귀여운 철부지 동생 같은 느낌? 스마트하지만 또 굉장히 개구쟁이 같은 그런 모습들을 봤거든요. 오빠로서는 또
마음이 따뜻하고 정도 많고 잔소리도 정이 많으니까 또 많고 노는 걸 좋아하고 제가 엔터 생활, 사회생활 하면서 저한테 엄청 큰 기쁨을 많이 갖다 준 굉장히 고마운 친구. 말 잘 듣는 아들인가요? 아, 우리 지영이는 여태껏 노가 없었어요. 예스만 계속했지. 나에게 최고의 아들이다. 애교가 많은 동생인가요? 아니면? 네, 굉장히 무뚝뚝하고 집에서는 잘 말도 없고. 근데 한번 술을 먹기 시작하면 이제 쓰다장이가 돼요. Yeah, his private life is more human, you know, as opposed to like the superstar image. And that's probably why that duality of the different characters is what's attractive. But when you meet him, he's just super cool, you know. 저에게 지용이는 제 인생에서 없어서는 안 될 존재인 것 같아요. 저 또한 없어서는 안 될 존재이길 바래요. 이렇게
아직도 보이지 않아. Yes, I'm a pretty boy. 난 날아다녀 so fly. 날라리 boy. 월화수 목금손 난 바바 오빠 나 봐 bad boy. I'm a G. Hit the tape. Golden hours boy. 누가 아닌 hey, you know I'm busy. 오늘은 이제 나는 철이 너는 me. I guess I guess it doesn't go down to your seat. Why are you doing me? Now that's a good team on me. No, my seat, that my seat. Yeah, he's out here smoking mess. You taking what you mess. Oh my god, Shanxi Young. Let's go. Why so serious? Get your crayon. Get your crayon. Get your crayon. Get your crayon. Why so serious? G-Dragon입니다. G-Dragon이고 사실 많은 분들은 G-Dragon이라고 많이 알고 계시죠. 저도 뭔가 지금 이렇게 말하면서 낯설기도 하고 정식으로 소개드리는 게 어떨지 모르겠네요. 지금 보고 계신 화면 속에 저는
누군가에게는 자식이고 누군가에게는 친구고 연인일 수도 있고 좋아하는 스타 연 예인일 수도 있고 정작 본인은 누군지 잘 모르겠습니다. 이렇게 화려하게 거치장을 하고 있지만 저는 가끔 옷이 되게 무겁게 느껴질 때가 있는 것 같아요. 근데 벗으면 부끄러울 것 같고 굉장히 남들보다 행복하게 살고 있지만 요즘 좀 의문이 드는데 여러분들 앞에서만큼은 아니, 요번 지금 만큼은 좀 더 솔직해지고 싶었습니다. 권지용이라는 인간은 이런 화려한 모습이 아니어도 빛나는 아이였으면 좋겠습니다. 지금까지 지드래곤으로 살아왔는데 이제부터는 원래 저로 돌아가려고요. 여러분의 누굴지는 모르겠지만 지금 보고 계신 게 답니다. 그래서 어떤 모습일지 모르겠네요. 무슨 말씀인지 모르겠죠. 아, 전 누굴까요? 평화되기 하는 모든 매력.
깨끗은 채 그대 실내 잠 우리 부바 모야 왁스네 아빠의 술에 빠짜샤 우리 전에 벗었는데 아니요 승리나지는 않은데 어쩌라고요 술 한잔하게 나중에 예쁜 애들 잘 아는데 번호 좀 줄래 내가 왜 대체 누구세요 하는 luck SNS 스토리 용인 점점 줄어드는 게 땡관계 ain't nothing 만남이 없어 너 사는 너무 드라마 시청 방향 rest in peace 이름부터 MMORPG 그 화백이 하나 모두 middle fingers up 지금까지 같이 새끼 적어 죽기 세워 Only go, 더 비거, only go now 이거나 저 먹어 가끔 먼지 작아 자모가 난지 나무나 너무나 누가를 무섭가라 팰까봐 이해가를 역시 세상은 움직여 신신해 I wear me with you 웃기네 너 비밀 내 가지 요즘 같은 대체 정신 어디겠어 내 작은 곁을 잡아 집중해 pay attention 네 새끼보다 내가 못한 게 뭐냐 단 새끼 비싸 벌써 빠져 만나 너도 야치 내게 bring on all shit 내 검지 잣대지 흩뜨기 합시 I'm a living legend, don't you feel it? 바다, 내 혓바닥에 있어 베테랑 우리 숨을 하얀 메소리를 해 화백이 하는 모두 middle fingers up 지금지 같이 새끼 잡아 주지 세워 All in go, don't in go, don't in go now 이건 낮춰, 먹어, 먹어 그 화백이 하나 모두 middle fingers up 지금지 같이 새끼 잡아 주지 세워 Gonna make it, gonna mogul. I just wanna make you, gonna mogul. I just wanna make you, she's bad as mogul. I just wanna make you, you're back a mogul. 젓가락이 아니죠, 손가락에 긴 거. 오늘 장단, 내일 장단, 마치 마다리요. 사주 반지, 눈을 맨날 잡을 수 없어. 태어난 애 파전 개같이 순수군의 자연산 수지 한정한 여유 여유 뭔가 뭔가 빠져만 Where my girls at? 개빠싸 Where my ladies at? 미까싸 Where my dirty at? 내 거지 get dirty Where my ladies at? 내 거지 멍청이 삼바 룸바 샤차 룰라 샤바샤바 우리 전화를 Follow me with my mommy hey Follow me with my mommy hey 독점 독구장군의 독재자 독점 목에 맹근 줄고 비를 풀어 개봉박자 조끼를 품어 달려라 달려라 개초리 날리게 뚜려라 부려라 개거품이 되게 잡아게 조심해게 만나네 맨치게 되네 Get your crayon Where my dog? 개봤어 Where my ladies at? 미까서 내 배거리에 내 거진 옛들이 그들아 보러 야발 뜯어 먹는 거리 Running with my money, homie, baby, like the only. Need it to get my salary. Standing on
for you, you for yeah. はい、皆さん楽しんでますか？盛り上がってますか？まあね、ちょっとなんか正直にね、一人でドームツアーはちょっとなんか大変ですけど、気持ちになんか本当に嬉しいです。今日は最終日、なんかソロツアーは日本で最終日だから、ちょっとなんか寂しい気持ちもある、悲しい気持ちも、なんかいろんな気持ちがあります。でも一番楽しい、ありがとうございます。結構なんかちゃん見る OK。 本当に今日までお疲れ様でした、皆さん。お疲れ様です。なんか、これはね、本当に4年ぶりですよね、初めてソロツアーは。とソロアーティストとして2回もワールドツアーができてとても光栄です。皆さんのおかげです。実は今回のツアーでは皆さんにちゃんと、伝えたいことがありました。皆さんも知っている通り、アルバムの何枚か本ジオングです。このアルバムではチードラゴンではなく、なんか一人もちろん、一人の人間、なんか普通な人間、とにかく根性について語らたかったんです。正直ちょっとなんか大変でした。今もちょっと大変、恥ずかしい、そして心配もたくさん、なぜなんか僕の思うこと、なんか僕の話したいことがうまく伝わらないかもしれないと思いました。僕の話を自分がつろってちょっと昔じゃん、なんか、できるの、なんか自分の話を知って言って。大変だよ。最近、寂しくなる時もあります。いろんな感想があります。そして、些細なことで、
考えすぎることもあります。でもステージに立ち皆さんの前で歌っているとその気持ちはなくなり幸せで胸がいっぱいにあります。本当にありがとうございます。だからなんかいつに行こっかなんか知らないけどなんか何の日までその日までもう1回もう2回3回もっともっとやりたいです、これは小さく見えても僕にとってはすごく大きく何より意味あることです。ステージの上でファンの皆さんに会って一緒にいられるこの時間はとてもごめんなさい とても大切で深い意味があります。このような素敵な時間を作ってくださって本当にありがとうございました。ありがとうございます。ちょっと長いですよね。でもいいでしょ、最終日だから頑張ります。ビッグバンとしてデビューして11年が経ちました。日本では8年そう8年でしょ。なんかこれも本当に今も正直に信じられないな感じ、なんか時間早いねなんか感じ夢じゃないかな感じビッグバンが11周年を迎えられたのは全ても皆さんのおかげです。ありがとうございます。皆さんがいなかったら僕もなんかビッグバンもなんか YG ジャパンも YG も誰もここにいなかったと思います。ありがとうございます。いやーね11年、長いかな、なんかそんなに ないけど大変ですよね、ビッグバンは。なんかいいこともあるけどなんかいろんなイシューがありますよね。大変でもなんか本当にみんな一人一人ずつがいい男あ、ね、男あ、いい人間だから本当に VIP 皆さんを愛してる何人間愛たくさんだから、はい、ビッグバンはビッグバンです。これからもうちょっともう一緒にいよう、はい、今日のライブはあと1曲で終わります。今日来てくださってありがとうございます。じゃあ行こうか。どうぞさん、
알아보는 my life now. 가진 게 너무나 많아. 이렇게 그보다 더 많아. 큰 집 슈퍼카 동명이 여자. Yeah, yeah, superstar. 야, 수상. 내 맘에 때를 가득 채운 넌 우리 집게 러브야. So sweet my garden 편하게 놀러와. 손목엔 가볍게 밀리 West Wall and Hills Billy. 남자치고는 skinny 하나 빼고는 big me. I'm just living like I used to. 어린 시절 나의 소원 TV 속에 그림처럼 지금 살고 있는 나도 왠지 슬퍼 외로운 건 여전해. 마음 한 구석이 여전해. I need some. That's what my girl called the jacket. 일급파파 빈티지 집착해. Don't got me 이 친구 같아. My coin 다 따라주고 바퀴 자네 작업해 그 작업 밀린 광고 촬영 세계 두부 다녀. Yeah 나도 받아 네 말이 맞아 배불러 그래. 오늘도 내일도 매일도 내 없음 또 그래. I'm just living like I used to. 어린 시절 장래의 멀티비 속에 그들처럼 지금 살고 있는데도 괜히 웃고 살아본 건 여전해. 마음 한 구석이 여전해. I need somebody. Hey, I ain't got nobody. Yeah, I need somebody. Body, body, any goddamn body. Let me
ず羽織るレザーのセット暴れてやるさ全て忘れて泣くわけにはいかねえ天に向かってこっファンな冷たいこっちは今ないでってよく見てますなこうさせたらまだでですかもう誰も知ってらねえよ戻るとどうせだねえよこうなったらもう一人目だぜ一生とにかく俺がバカだった死ぬまで一緒だよなんて言ってた So go everybody do Hey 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 Put your hands up Hey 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 boy to go Count your up してたのか誰俺はアジアのマイクルジャストスンディだよスンディねえあのさチームねお前ラップうまいんだよな俺ねあのラップ始めてから今呼吸ができなくてねやっぱ俺は歌うのとか喋るの方がいいかもしれない本当にラップは無理おい。はいはい日頃はい改めてチードラオさんの日本動物ツアー最終日おめでとうございます。あすいません改めてお疲れ様でした。すいませんはい誰ですかスンディだよスンディあ古谷さんじゃない古谷さんない古谷さんじゃない古谷さんもうファン名終わってるあいや終わってるそうなんだそうそうスンディほら見てほらこれほらチェーパーダーハイパリラドークーナサラドーケンチャナなんかスンケンチャナよスンディちょっと今日、最近ちょっとなんかあの、ねうん、いいねあのね顔がちょっとすっごい痛いラーメン食べ過ぎたんだよなあそっかラーメンの話あのねお店開けるほど食べるからさいやこれはね仕方ないんだよねあだったらちょっと勘弁してください年末にはちゃんと痩せてくるからさ今回はギャラなしてきてるんだよいや今回はねやっぱ兄貴のためにちょっと応援してきたんですけどほんまに僕スタリストさんに GD のバッそういうメイクにしてくださいって言って今ね下目の下にねアイメイクしたんだけどもう最後に出てくるからだんだん馴染んできてもうクマがねいつもよりねこんな黒いやつあるってそういうなんか横浜タイヤみたいな色になってるでしょほんまもうこんなねやっぱすごいと思うよ全然馴染んでないし
やっぱ下だなって思うよ。やっぱラーメン屋さんの人が馴染んでるから一応。ほんまもう。ちょっと僕喋っていいですか。今喋ったじゃん、たくさん。いやもう喋りたくてもうたまんなくて。今本当にね。はい。わあ。俺 GD さんと一緒にビッグバーンとしてしかも練習生の頃から今、今年で12年なんですけど、僕今日思ったのはやっぱこの人今でも厳しいわって思うんですよ。なんで？僕GD さんがなんか僕に普通に東京でさスペシャルゲストしてくれ、あやりますよって言って、僕今日サウンドチェック2時にして、GD さんにちょっと本番までちょっと間があるんすけど、ちょっと買い物行ってきていいんすかって言ったら、ダメだよお前バレちゃダメだよ、待っとけ、え待ちますって、自分の出番まで待ちます、だからスペシャルゲストなのに外お前ちょこちょこしたら絶対ツイッターなんかでバレるやんか、いらないじゃん、あじゃあまあちょっと楽屋でちょっといやちょっと待てますって、いやでもちょっと僕渋滞で韓国の空港でちょっと荷物ちょっと運ぼうとしたらフロントデスクからいやちょっと今もうクローズですって、じゃあ僕スーツケースどうしますかって、いやスーツケース ないままだったら別に飛行機乗れますよって、いやどうするんだ俺化粧品とか俺のパンツとかどうするんだろうって思って、買い物行っていいですかって言ったらお前ダメだよって、じゃあほんなら俺ジリさんに、じゃあほんならジリさんの私服ちょっと貸してもらっていいですかっていいって、で貸してもらったのがこれ、写真見して、ほんまあのさ1,2,3 のねちょっと待って、ほんまにファッションリーダーのなのは分かるけど、こんなレンタルはいらんよ、俺こんなレンタルショップ行かん、こんな学校でどこ行くねん、それは絶対これバカにされるでしょ、しかもさ帽子なんだけどいつも、ジリさんのブランドで いつも空港とかで被ってるやんか、あれ被ったら全然前が見れなくて、絶対あれは絶対本当になんか事故になるでしょ、それは悪いな、なんかいやこれほんまもうね、しかもちょっとマネージャーに写真撮ってって言ったらプッってマネージャー写真撮ってってスミスさん写真撮りますプッって、マネージャーからちょっとなんか苦笑いが、やーためてジデさんお疲れ様でした、なんかはい、なんかはい、ちょっと残念ですよね、どうした残念、どうしたの、ちょっと悲しい、悲しい、何が、なんか今日が最終日でしょ、ですね、なんか日本なんか4年ぶり、はい、僕の、はい、本名、うん、G ドラゴンじゃなくて、はい、なんかドームツアーっていう、だから今回のなんかドームツアーは、はい、自分で本当になんか意味がたくさんあります、あなるほど、でもスンちゃんが切って、はい、残念、あ俺が切ってちょっと今まで重なった自分のカリアがもう潰られたってこと、最初からはいずっとなんか頑張ってきたのに、うん、ちょっといい感じだったよ、なんかそう、ちんちあげちょっと真剣に真剣にツアーをやってきたのに真剣になんか思って、うん、なんかこの前なんかバイバイしてみんなにバイバイしてトゥルマンショーしてなんかじゃーんエンディングしたんだけどね、でも急に俺が登場しちゃって空気がおかしくなったの、あれですね、ちょっと俺のコンサートを確かに残念、俺楽屋でチリさんのピタカゲのラップ全然練習したんだけど、もう登場したからあっバイバイチャカパパカチャパパカチャチャチャチャみたいな、いや早いわ、もうちょっとこれから簡単なラップにしてくれ、俺もカラオケでさ歌いたいわ、もう本当に、はい、東京のファンの皆さん楽しんでますかーい、やっぱまた
やっぱ GD さ一人でワールドちょっと待って私のことを B カップにさせるのかいや女性のファンの皆さん分かるでしょこうやってさいや待ってって待ってほんま苦しいってほんまもうこんなの普通に切るあ乳首いて何こんなにいてんだよクロスいいなほら俺もこれしかも今生放送中だからこれ今テレビで見てる人たち引くでしょあれってあそうなんだごめんなさいおおはいチードラゴンさんのワールドツアーでやっぱバタバタしていて、なかなかメンバーどうしても、会えるチャンスがなくてやっぱ今回、僕一番、グループの中で年下の人間としてやっぱちょっとでも、サポートできたらいいなってことで、今日皆さんの前で突然、登場したんですけど皆さんどうでしたか ありがとうございますチキンさんでも、やっぱちょっともうやめてお疲れ様でした、うん、帰る仕事やらせてくださいよ心理が最高最近仕事ないからねじゃねでもまたね GD さ大丈夫大丈夫ちょっと待ってなんでそんなこんなチンデレなのだ夜中4時とか電話かけてきてすぐに会いたいとか言うから絶対会いたいほんまになんかこうアメリカのなんかシアトルとかでもう電話かけてだってさ時差があるからさ俺朝起きて電話出てて「あれどうしました?」って先輩とかいたら「すぐにお前会いたいな」みたいな僕「ちょっと何かありました?」って「いややっぱお前と一緒に行った方が良かったよ」みたいなじゃあほんなら、そうなんですかね。じゃあほんなら僕にもいいソロ曲くださいよって聞いたからね。はい、ジジさん。やっぱ僕ジジさんとすごい打ち合わせしてて、どうすれば東京のファンの皆さんのことを喜ばせるかってことを打ち合わせしたんですけど、僕たちのステージはここで終わりじゃないよ。まだまだジリーとスンディが用意したステージがあるんですけれど、やっぱビッグバーンの活動っていろいろ GDR のトップとか、ちょっと俺何も見れないんだけどこれ何？うん、来る来る。GDR のトップもおったでしょ。あと GD&ソウルでしょ、うん、でも GD とスンニーのコラボなかったから理由があります。おた何の理由？いろんな理由ね。何の理由なの？たくさんあるの。それは後でちょっとね LINE してください。はい。さあ、それでは東京のファンの皆さん、チリさんと僕が皆さんのことを大好きな気持ちを含めて用意したステージでございます。盛り上がっちゃっていただけましたか？ちょうど足りないぞ。みんな準備できましたか？So dangerous, baby. So dangerous.
때 갇힌 15 놈의 혼마다 아소비 탈이 tonight. Crazy, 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 crazy.
たスタッフの皆さん、なんかありがとうございます。YG ステムリーはジャパン、生ボーイズビッグバンド、スペシャルゲストジョン、お願いします。みんな愛してる東京ヨーダーベース、 And most important people, very important people thisさらに。
가진 게 너무나 많아 이렇게 그보다 더 많아 큰 집 슈퍼컬 돈 명의 여자 yeah get a superstar 야 순상가 내 밤에 때를 가득 채운 넌 우리 집게 L'Oreal so so my garden 편하게 놀러와 손목엔 가볍게 Millie Wells Waller Hills Billy 남자치 gone skinny 하나 빼고는 Take me I'm just living like I used to 어린 시절 나의 소원 TV 속에 그들처럼 지금 살고 있는데도 왠지 슬퍼 외로운 건 여전해 나만 구석이 여전해 I need somebody Let's go, 마고 꽁디자, yeah 1급 파파 빈티지 집착, yeah 동갑 네게 친구가 돼 막 혼자 따라 죽어 바퀴 자네 작업해고 작업 밀린 광고 촬영 세계 둥고 다녀 yeah 나도 와라 네 말이 맞아 배불러 그래 오늘도 내일도 매일도 내 없음 또 그래 I'm just living like I used to 어린 시절 장래희망 TV 속에 그들처럼 지금 살고 있는데도 괜히 웃고 서러운 건 여전해 나만 구석이 여전해 I need somebody hey. I ain't got nobody yeah, yeah. I need somebody body body ain't got same body hello Yo, 거기 누구 없어? Hello? 아무도 대답이 없어. Yeah. 하고 있어 나 혼자 아니야 야오 진짜까지 예쁘지? 차분차분히 헤디 헤디 연나 누지? 말아볼긴 왜 물어 우리 둘 다? Yeah. 그래게 물어봐 물어봐. 자 빛에 물들어가. I need somebody.